Badan Perencanaan Pembangunan Daerah Penelitian wan Pengembangan atau Bappeda Litbang Banjarmasin menggelar bimbingan teknis inovasi daerah dengan menghadirkan sejumlah stakeholder terkait di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin di Hotel Fugo, Jalan Ahmad Yani, Pal 2,5 Banjarmasin Tengah. Badan Perencanaan Pembangunan Daerah Penelitian wan Pengembangan atau Bappeda Litbang Banjarmasin menggelar bimbingan teknis inovasi daerah dengan menghadirkan sejumlah stakeholder terkait di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin di Hotel Fugo, Jalan A Yani, Pal 2,5 Banjarmasin Tengah, dengan menghadirkan narasumber perwakilan Bappeda Litbang Kabupaten Tabalong wan anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin, baisukan Kamis 11 Mei 2023. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ichsan Budiman wayah ditakuni Prima TV menyatakan, pembangunan daerah Banjarmasin menjadi sangat penting wan penentu keberhasilan menuju era ekonomi modern nang dapat berdaya saing. Tentunya memerlukan adanya dukungan berbagai sektor dalam penciptaan inovasi ini agar nantinya Banjarmasin dapat bersaing dengan kabupaten kota lainnya dalam persiapan IKN. Menurut Ichsan Budiman, Banjarmasin merupakan salah satu kota nang masuk sebagai indeks inovatif. Peningkatan inovasi kada hanya diukur dengan peningkatan teknologi nang harus mumpuni, namun inovasi tersebut lahir dari kondisi nang terjadi atau berasal dari ide-ide nang dihasilkan dari suatu daerah. Para inovator dan pendukung inovator, operator yang mempersiapkan inovasi di SKPD yang akan melakukan inovasi. Sehingga nanti beberapa tahapan, beberapa ketentuan atau keterkaitan dengan inovasi yang akan diikutkan ini menjadi, apa namanya, menjadi bermanfaat, jadi tidak terbuang percuma. Nah, kemudian juga mengenai materi inovasi juga, inovasi juga akan disentuh. Apakah inovasi ini tadi yang saya sampaikan, karena sebuah kebutuhan lomba atau karena memang berangkat dari sebuah kondisi yang terjadi. Sementara itu, Kepala Bappeda Litbang Banjarmasin Ahmad Sauki memadahkan, Bimtek Inovasi Daerah ini bertujuan agar SKPD di lingkungan pemerintah kota dapat meningkatkan kualitas wan kuantitas dalam peningkatan kinerja pelayanan kepada warga wan indeks inovasi daerah. Kegiatan kualitas inovasi yang sudah ada, kemudian mendorong para SKPD melahirkan inovasi-inovasi baru, apa itu dari yang memang murni baru atau pengembangan atau modifikasi inovasi yang sudah ada. Cuma yang lebih utama itu sebenarnya yang kita kembangkan itu tingkat kematangannya. Tingkat kematangan inovasi yang sudah ada dalam diri dari yang dulu suka lambat, sekarang kemudian inovasi itu direplikasi. Mohon kiranya panitia pintunya segera ditutup. Pemerintah daerah lain. Karena kita kedatangan tamu yang sudah luar biasa memberikan inovasi kepada kita semua, bahwasanya kabupaten yang terujung Tabalong. Inovasi daerah adalah bentuk pembaharuan dalam penyelenggaraan pemerintah daerah yang diarahkan untuk mempercepat terwujudnya kesejahteraan masyarakat melalui peningkatan pelayanan publik, pemberdayaan peran serta masyarakat, wan peningkatan daya saing daerah.